Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jamaah, pemirsa yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppajaki sukkuru lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba engkata maneng nawereng adisingeng, awatangeng, pakkulleang, nato engka ifake lao ri agamana Puang Allahu Ta'ala. Siddi bawang wappasengeng makkeda, sininna iyaro narekki Puang Allahu Ta'ala farellu maneng isukkuruki sibawa madeceng. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Rekko maccako sukkurukiwi pappenyamekku, maka utambaingakki. Tetapi ekko de tamelo sukkuruki pappenyamekku, maka paccallaku temmaka saro peddina. Maka dari itu, senantiasa kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae wettiroangekki laleng madeceng, nato salama ri duae wanua, wanua lino nennia wanua akhirat matti, insyaallah. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kesempatan ini, saya akan mengangkat sebuah tema yang berjudul "Marilah Kita Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala". Di dalam Al-Quran telah dijelaskan, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Di dalam Quran Surah At-Tahrim ayat 8. Oleh karena itu, pakanjakiwi tobatta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Engka laloki tuli istighfar sehari semalam, barakkuammengngi iyaro dosa-dosa beccutta weddingngi nalollo Puang Allahu Ta'ala. Iya engkewe wedding ringengiwi langkahta manuju lao ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iko macca mukki toba, insya Allah narekeng matokki tu Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Iye atakku simata matturui lao ri iyya." Manessa ladde aya'na Puang Allahu Ta'ala. Kenapa Allah mengangkat ayat ini telah diabadikan di dalam Quran Surah At-Tahrim, nama Nasuha, padahal Nasuha ini adalah non-muslim. Saya teringat di dalam sebuah kisah. Iyaro pangulutta Nabi Daud ifarentangi ku Puang Allahu Ta'ala untuk bangun masigi, iyanaritu Masjidil Aqsa. Na iyaro tana meloe nonroi mabbangung masigi, ternyata tanana Nasuha yang non-muslim ini. Nabi Daud newai suruntu Nasuha melo melliwi iyaro tanana Nasuha. Akan tetapi Nasuha de namelo balui. Makkedai pangulutta Nabi Daud, "Eh Nasuha, tafabbellikenna tanata. Tafabbelliengenna tanata, meloka monroiwi mabbangung masigi." Aga naseng Nasuha, "Siaga memeng melo tellingengngi." Kalau dalam bahasa kita ini, bahasa daerah kita ini, ya, 15 juta melo wellingengngi. Aga naseng Nasuha, "Defa umelo balui 15 juta. 20 juta." Lesui Nabi Daud kasi lo bolana, paddeppungengngi dina. Kedai taro fale jolo, genne diku 20 juta. Walhasil, genne dina Nabi Daud 20 juta, lesu siko Nasuha. "Eh Nasuha, genne ni diku 20 juta, pabbellingenna tanata, meloka bangungengngi, monroi mabbangung masigi." Aga sinaseng Nasuha, "Defa umelo balui Nabi Daud ko 20 mi juta." Siaga fa fale? 25 juta. Kedai Nabi Daud, "Ko makko situ fale, pattaro jolo genne diku 25 juta." Nasaba Nabi Daud, nabinna Fuang Allahu Ta'ala, de langsung namacai. Andekang idi ifakkoro, pasti macaiki. Pasti ifeddirini tau iyaro, de nonroiwi adanna. Oleh karena itu Nabi Daud, ia mengumpulkan kembali uangnya sampai 25 juta sesuai dengan permintaan Nasuha. Genne sidina Nabi Daud 25 juta, jokka sikko Nasuha. "Eh Nasuha, genne ni diku fabbellingang na tanata." Tapi Nasuha, ia menyangkal lagi. "Eh Nabi Daud, de umelo. Cia mofaka. Okko 25 juta, 30 fa juta." Akhirnya Nabi Daud passarani ko Fuang Allahu Ta'ala, "Idi mani Fuang. Serahkan lo ridi. Berbagai cara saya lalui untuk membujuk Nasuha untuk membeli tanahnya. Akan tetapi ia tidak mau menjual tanahnya kepada saya." Oleh karena itu, Nasuha ifannippiwi ko Fuang Allahu Ta'ala. Ifallalengngi naitawi lise'na suruga engka koro bangunang, sebuah istana yang sangat megah, yang sangat cantik. Naitawi Nasuha, "Bae, niga na istana iye?" Makkeda malaika'e, "Sebenarna istanamu. Tetapi de muelo balu'i tanamu okko Nabi Daud, nonroi mabbangung masigi. Defa mudding monroi tama iyaro nangnge istana." Akhirna Nasuha moto tabbali gangkang, massuro molli Nabi Daud. Akhirna makkedai Nasuha, "Ollirengnga mai Nabi Daud. Penting, penting ladde, engka melo ufodangngi." Makkeda Nabi Daud, "Agaro na defa nagenne diku 30 juta. Lo bawanni mai, engka melo usampengekki." Jokkani Nabi Daud melo siruntu femeng Nasuha. "Eh Nabi Daud, ukkuru'ni siaga muapparelluang tanaku, monroi mabbangung masigi. Makkukkuewe sininna iyero atassalakku lo ridi, utobakangngi lo ri Fuang Allahu Ta'ala. Karena di dalam mimpi saya, saya melihat sebuah istana yang sangat cantik, yang sangat megah. Ternyata iyero istanewe appunnangekku. Maka dari itu, okkoni monro mala sebagai bekal, sebagai ilmu manfaat kepada kita." Makkeda iyero Nasuha, yabadikangngi asenna ri lalenna akorang malebbi'e, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai sininna to mateppe'e, pada engkaki toba, pada toha toba'na Nasuha. Iyanaro maknana ri siddewe aya ri lalenna akorang malebbina Fuang Allahu Ta'ala, mamuare pada engka maneng tokki toba, engngerangngi sininna atassalatta, nennia kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala perbuatan kesalahan kita, agar kita menjadi hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa kita bertobat di hadapan Allah. Ucapkan istighfar. Eh, Puang, toba'na kasi, Puang. Toba'na. Tobakengngi sininna atassalatta. Lalu ketika kita sudah bertaubat kepada Allah, usahakan jangan mengulangi kembali kesalahan yang pernah kita lakukan. Inilah yang sempat saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Senantiasa kita menjadi hamba yang taat kepada Allah dan senantiasa mengingat semua kesalahan-kesalahan kita agar kita menjadi hamba yang taat kepada Allah dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.